Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngaq jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanq ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngaq jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mqtav ghaqkhaer aqgeu gar nae oe-euq nga laer dzawgeuf ma. Mqtav ghaqkhaer deuq khawf, Miqyaer nae bae-euq mae. Mirtsaq khoertav doeni-anr jawr-eu naef yawhaiq yawsanr deuq, naef-euq yawsanr heudeuq khawf, mq khoertav jawr ngae-aq, mqtav ghaqkhaer mae. Aerkhawf, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer nae mirtsaq khoertav-anr bi tae jae ka lef-awr, mirtsaq khoertav gaq keuvle ngaejawr, naef yawsanr laer pyeuf-ir-euq mae. Aqjeq mirnae naef pyeuf-ir-euq nga laer aernar, Miqyaer-anr muir-eu mirnae, muir-eu yawsanr, puiq-eu yawsanr laer aer-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr, mq khoertav Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu mqtav ghaqkhaer deuq-aq, marmar ni mqtav ghaqkhaer mae. Naef-euq yawsanr maqpyeuf-a. Aqyawfmaf Miqyaer-euq gar-anr yawqnan navluf mrmr-aer jawrluf mae. Miqyaer nae maqbae-euq tiqjeq maqjav-a. Yawqjeq navluf Miqyaer nae bae-euq taefmae. Naef Saqdaq naeq-aer mirtsaq khoertav gaka caw lef-eu mqtav ghaqkhaer deuq khawf, naef yawsanr pyeuf-ir-euq mae. Miqyaer nae yawqha-anr baedaef naeqlaf taq-euq guiqlanq-anr tiqpawf-iq maqnoeq mawrnya-aer, Miqyaer-anr muir-eu mae. Manqpaq curcur aqyawf-anr bae-eu lof-aer, Miqyaer-anr bae-eu laejae-eu mirnae, Miqyaer nae taejae ka lef-eu mqtav ghaqkhaer teudeuq naef yawsanr pyeufle-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 148 yawnyir 2 khawr 5, 148 yawnyir 2 khawr 5 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf khawr-eu, aqyawf-euq mqtav guirmaf dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Nanrma bala dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqguir khar caeq-eu dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Gordui dui-eu mqdeuq aqyawf-anr jaceuq-awq. Mq-euq khoertav paw jav-eu ircuf deuq khawf aqyawf-anr jaceuq-awq laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf khardaef kharjawr kharjav-eu jircuf ni Miqyaer khawr-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur nae baetaq-euq mae. Teumirnae, Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr garkawv nawmaf gaqdanq bae-awr, yawmuiq paq-aer yasiq duq ngae, nan nae nawmaf-euq khoertav muiq-eu guiqlanq ghawqmya jeq keuvle luf-eu lof-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, tsawrhaqzaq khoertav muiq-eu guiqlanq ghawqmya jeq maqcaevler ni bi keuvle luf-awr, mirkhanq doeni gaqbyan-ir luf mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, mqtav ghaqkhaer-anr jeuqle ovle-awq laer maqbae-aq, tsawrhaqzaq-anr taef-aer aertaq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq mirtsaq khoertav doeni, tsawrhaqzaq byanlarni jeuqle ovle laer dawq biftaq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq tiqpov shir-awr par ghofdaef lar ngae pov-aq, mqtav ghaqkhaer lof-aer pyeuf mae. Sheuqdanq jaq-eu jeq maqpar jav mirnae, jeuqle ovle-eu jeq maqpar jav, maqpar baw-a laer Yeqsur aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, tiqpov nav mqtav ghaqkhaer-euq tsawrmyanr-aq, Miqyaer-euq zaq laer khawf kur-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi ya uiqlar-eu arnan keuvlar ngae nan, naef Saqdaq ghaq khawf lartaq-euq mae. Nyiq pov tiqpov par uiqler ngae khawf parlar-euq mae. Khoerngae nan uqbya byalar ngae, aqguir deuq tiqkawv lof-aer cardawq car-awr, mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq cae-awr gur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr aqjeq mirnae bae-euq nga. Tiq tiqjeq-aq, aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq mae. Aqjeq mirnae aernar, mq khawr-eu mir khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, mawrnya-eu jeq khawr-eu maqmawr nya-eu jeq dawqtawvluf, mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr deuq khawf, baoq deuq khawf, sanqpaq sanqma deuq khawf, dawqtawvluf-anr khawf, Miqyaer nae Kali-anr ghoe-awr nae baetaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf-anr ghoe-eu lafkhoer baetaq-awr, aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer deuq-euq garkawv Miqyaer aer-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr jaqlaer lof-aer bipyeuf-awr, aqyawf-euq gharduq gar mr-eu deuq-anr miqdzaq miqlmr lof-aer bipyeuf ma laer aertaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 6 khawr-eu 11, yawhuiq 4 yawnyir 6 khawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, dzoeqdzaq nuirmanq-eu maeqshi dovtsov-aer hawmawr nya-eu shawrjaev ni ghae-eu pyawq hawlan-anr dur-eu lan tiq lan jav-eu mae. Dzoeqdzaq nuirmanq khoer-euq tiqjawq oeq pyawq maeqshi narkhan tiqjawq tiqbyan ni myavnuiv tsofghoeq taq-euq daefluf-eu jeqzaq oeq mawr jawr-eu mae. Tiq, yawbae mawr-aq, arlaq jaqshir-anr dur-eu mae. Nyiq, nyiq mawr tiq mawr-aq, mawrner mawrganq-anr dur-eu mae. Smr, smq mawr tiq mawr-aq, tsawrhaq-euq myavpyawq tsof-eu mae. Oeq mawr tiq mawr-aq, yawluf-eu khaqdzer dzerma-anr dur-eu mae. Jeqzaq teudeuq yawqmawr navluf aqdanr kof danr tsof-eu mae. Aqdan khoerdeuq-euq lafkhoer lafnyir nyiq pyawq luf myavnuiv tiqbyan ni tsofghoeq taq-euq mae. Jeqzaq khoerdeuq uqcif nanrghanr maqaer heulof-aer car-eu mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, muiqmae shawr mae, muiqmae shawr mae. Arhu maqaer, nymq-mr maqaer, mqmaq maqbyav yazir daef mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jeqzaq khoer oeq mawr-aq, dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirluf-eu mqmaq maqbyav yazir daefluf-eu ghaq-anr yawshaef khanqsaer huiqgar jaceuq-eu cardawq, ciqhuiq ciqmanr-eu cardawq khawr-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu cardawq car-eu mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer car ngae, aqyuif aqtsu khoer 24 ghaq dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirluf-eu ghaq-euq maeqshi awv byav-awr, mqmaq maqbyav yazir daef-eu ghaq-anr aqyawfmaf uqduq tanq-eu mae. Dzoeqdzaq nuirmanq maeqshi aqyawfmaf shuir uqkhov dzae taq-awr aer-eu, Ngaq-euq Sanqpaq Miqyaer-or, yawqjeq navluf nawq nae baetaq-awr, nawq-euq nuikhanr baqdanae jawrluf javluf-eu baqdanae, yawshaef khanqsaer maqaer, taqhuiq taqmanr-eu jeq maqaer, baoq maqaer, nawr ya-eu geur mae laer carcar-aer jaceuq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-eu, Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 10, yawhuiq 18 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, nawmaf zaqdeuq-euq lafkhoer yawnyir tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqya ghae ni yanr-awq. Mqtav ghaqkhaer ngaq Da-euq maeqshi aqyawfmaf-euq mqtav ghaqkhaer deuq aqmyanluf jawr-awr hawluf mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr aqjeq mirnae baetaq ta laer aernar, aqyawf-euq myawqkhaer bighov-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu laer mae. Maqkuv yawhuiq 13 yawnyir 27, yawhuiq 13 yawnyir 27-anr hawsher. Khoerngae, aqyawf aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerghae-awr, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr, aqyawfmaf mirma oeqcoer oeqbanq-anr kur uq taef-a laer aer-eu mae. Jarlif yawoer dmq-anr anr-eu mqtav ghaqkhaer, Jarlif yawbae-euq ngaq dmq-anr 32 pov aerkeuv taq-euq mae. Khaqgaqlar-anr mqtav ghaqkhaer ghaq bif le-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 7 hawr 13, yawhuiq 16 yawnyir 7 hawr-eu 13-anr keuvni hawsher. Surya meuq-anr ir-eu garma garpaer, bawrtsanq bawrdanr-anr jav-eu ircuf lawrgawv gawvyaq tiqgawv dawqpae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Khaqgaqlar-anr tanqpuq-awr, Saqlaer-euq zaqkhav Khaqgaqlar-or, aqgeu gar nae oe-awr aqgeu paw ir-eu ghae te laer narhaq ngae, ngaq-euq nymrsanr aqma maqya mawr gar caevbyov laer ghae-eu ma laer aerkhof naeq-eu mae. Nawr aqyawf jawrgar ghofler-awq. Aqyawf-euq zaqkhav par geuf khofler-awq laer mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq Khaqgaqlar-anr paraer naeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqgui jircoer ngae keuvni, ngar nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr bimyaq bibae lar ma. Nawr aqli tiq li jawrle-awr, Irsaqmeqlar laer yamyanr naeq taef-a. Nawr shaqyanq naf-euq lafkhoer ngoerluf-eu tersar-anr Sanqpaq Miqyaer yagaq ghaq-eu mae. Nawq nae ciq-eu aqli teu li-aq, bawrtsanq manq lof-aer pyeuf taef-a. Aqyawf-aq, aqcawq yawqghaq navluf-anr muir-awr, aqcawq yawqghaq navluf khawf aqyawf-anr muir taef-a. Aqyawf-aq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq naeq-aer khawf daefghawq taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqbyaqhaq khawf mqtav ghaqkhaer naeq-aer dzaqtaf dawrtaf haw-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr-eu 8, yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr-eu 8-anr keuvni hawsher. Aqbyaqhaq Muiq-eu shawr-eu maqli arbawr bawya-anr jawrgar Sanqpaq Miqyaer oe-eu mae. Aqbyaqhaq yawmuiq-aer khav-awr, dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq-awr bidzaq bidawr-eu mae. Yaqkov khawf, mqtav ghaqkhaer naeq-aer dawqcae cae haw-euq mae. Yaqkov aqyawf-euq ardov Irsanr-anr tanqpuq-awr, aqda jawrgar ghofjawr-ir-eu laer aqyawf-euq miqyaq maqhuiq maqnyir oeq ghaq luf sheuq-awr, yaq 11 ghaq sheuq-awr, jaqbov lawrbaq sheuqcaev le-awr nae, aqyawf ghaq nuibaq paw jawr yaf-eu mae. Teungae mir aqyawf yuf gar mqtav ghaqkhaer tiq ghaq oe-awr, uqcif mirlan-aer dawqcae cae-euq mae. Aerkhawf, uqbya byalar ngae keuvni Yaqkov-anr maqdawq ghaq nya luf-a laer siqduq ngae, Yaqkov-euq saqpyaq myav te puir naeq-euq mae. Teumirnae, Yaqkov garma can ngae, kuirjar kuirjar-aer can-eu mae. Ngaq-anr pyaeq-awr bi ir laf-awq. Uqbya byalar shaw-iq nga laer aerkhawf, Yaqkov maqpyaeq naeq-a. Ngaq-anr dawq ngaeq maqghae naeqlaf-eu khoerkeuvni maqpyaeq laer aernaeq-eu mirnae, dawq ngaeq ghae naeq-euq mae. Nawq-euq tsawrmyanr aqjox-aer kur te laer narhaq ngae, Yaqkov laer kur-eu ma laer aernaeq ngae, aqkar nar, Yaqkov laer maqpar ngeur mae. Irsaqleqlav laer yakur taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, Miqyaer-anr maqaer, tsawrhaq-anr maqaer, dawq ghaq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Khoerngae khawr-eu pyaeqnaeq-eu mae. Khoernar, Yaqkov saqpyaq myav bi ter puir-euq mirnae, kuirjar kuirjar-aer khoergar nae ir ghae-euq mae. Hawrseq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 2 khawr-eu 4, yawhuiq 12 yawnyir 2 khawr-eu 4-anr keuvni hawsher. Yurdav tsawrhaq deuq-euq yawtsaq Sanqpaq Miqyaer ja-eu jav mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq yawlaeq Sanqpaq Miqyaer khaeq-eu jav mae. Aqyawfmaf-anr geur-eu lof-aer khaeq-eu khav-eu yadaq taef-a. Aqyawfmaf-euq aqpoeq Yaqkov, aqma-euq uqma lafkhoer urluf ngae nae Irsawr-euq kuirnuiq-anr cuv-awr, aqyawf par huiq lov lar ngaejawr, Miqyaer naeq-aer pardawq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer-anr dawq ghaq-awr, ngoer-awr guiqlanq shargeuf-eu mae. Beqdeqlar laer kur-eu tsanr-anr, Miqyaer aqyawf jawrgar oe-awr, aqyawf-anr dawq ngaeqcawq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Morseq-anr kur-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr bisheuq ghae-eu mae. Khoerngae, arbawr bawvduv-euq ghanrcae miqdzaq dovlar-awr, miqdzaq miqlmr-euq lafkhoer, mqtav ghaqkhaer Morseq-euq maeqshi dovle-awr, dawq ngaeqcawq le-awr, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geuf geuf-aer saqluf gar bisheuq dov-ir-eu laer khaerle-euq mae. Irsaqleqlav-euq zirga janrga pardmq lafkhoer 37 pov keuvni aertaq-euq mae. Tiq, Yawrsuv-euq sanqbof lafkhoer, nyiq, yarkhaq dar-eu sanqbof lafkhoer, smr, 1 Saqmeuqlav sanqbof, 2 Saqmeuqlav sanqbof, oeq, 1 Sanqpaq, 2 Sanqpaq-euq sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Aerkhawf, aermyaq dzaeqtaq-euq-aq, yarkhaq dar-eu sanqbof lafkhoer myaqni anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq sanqbof lafkhoer-aq, Irsaqyar sanqbof, Daqyeqlar sanqbof, Yaqkaqlir sanqbof, Jaceuq-eu sanqbof heudeuq mae. Yaqkaqlir sanqbof lafkhoer-aq, 20 pov aerghaqni aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 37 yawnyir 36, yawhuiq 37 yawnyir 36 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq, Aqsurliv guirmaf-euq tav-anr ur-ir-awr, yaer 185,000 ghaq-anr saef-euq mae. Uqbya byalar ngae, yawshir-aer gar gar yamawr-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq gharduq Miqyaer muiqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawfmaf yadaq-euq shaqzanq dawqtawvluf lafkhoer, aqyawf aqyawfmaf-anr kakhof-eu mae. Aqyawfmaf-anr mqtav ghaqkhaer nae kakhof-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer mawrdo oe-awr kakhof-eu mae. Aqyawf aqyawfmaf-anr maqkhawf maqpyav naeqni byaerdzae naeq-eu tiqjawr-iq maqjav-a. Seqlaqpeq laer kur-eu mqtav ghaqkhaer tiqdeuq aqyawf-euq tiqjawq jawr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerdeuq-aq, aqdanr kof danr tsof-eu mae. Myavpyawq-anr nyiq danr, bawkhanr-anr nyiq danr, daeqkaq-awr nyiq danr-aq, yaw-eu gharduq ymq-eu mae. Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 25, yawhuiq 3 yawnyir 25 lafkhoer aer-eu, Daqyeqlar-euq cawq smr ghaq miqdzaq jaev bymr lafkhoer-anr bafpuiv ngae maqpuiv saef-aer, miqdzaq jaev bymr lafkhoer aqyawf ha smr ghaq naeq-aer tiq ghaq par jawrgar parya mawr-awr, tiq ghaq Miqyaer-euq yaqyo-anr dur-eu nga laer aer-eu mae. Sanqpaq aqha smr ghaq miqdzaq teunavni nyaev-eu lafkhoer maqpuiv saef ni yawdaef-aer jawrgar yamawr ngae, aqha smr ghaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-euq nuikhanr mr-eu teu smr ghaq-anr aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer pyaeqghae lef-awr bi kakhof le-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf-aq, ngamaf-euq Miqyaer-anr maqngeur nar, uqduq maqtanq laer shirgar keuvni maqguv ni khaqduq ni ngaq-euq maeqshi dawq ngaeq-eu mae laer aer-eu mae. Sanqpaq heughaq aer-eu, Mirkhanq aqgeu khanq-anr jawr-eu tsawrjeuq aqgeu jeuq maqkaq, aqha smr ghaq-euq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu dawq ngaeq nar, ghawrmawr deuvtmq-awr nymr khawf dae pyav jir ma. Heulof-aer kakhof naeq nya-eu Miqyaer nuighaq maqjawr-a laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 34 yawnyir 7, yawhuiq 34 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, yawf-anr yeu-eu deuq-euq tiqjawq mqtav ghaqkhaer lofpir-awr, guvgav lafkhoer kakhof-eu mae. Aqdui khar ir khar lar gar bi khawf pir-eu gharduq, Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr dawq bif-eu mae. Miqyaer mqtav ghaqkhaer aqjeq ghae-eu baetaq ta laer aer nar, aqyawf-euq gar bimr-eu kakhof-eu jeq ya-euq deuq-euq gharduq gar bimr-eu laer baetaq-euq mae. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. jaceuq ma. Ngar-eu nuima, ngar-eu ghawrmawr, ngar-eu saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-eu Sanqpaq, ngar-eu Miqyaer, nawr-eu tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-eu nuima, ngar-eu ghawrmawr, ngar-eu saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoer